te whaatala whātua le whaapoponga o talafou ma le si ufonga le laumua mo le nei vaenga o le aso. Ua whaamawina ni usila le tangata mua ua afia le suinga po se vaenga fo o le Omicron le ua whaingoina o le BQ tasi ma ua vala au se tasi o polo ofisa mo whaama ipipisi Michael Baker. Ina ia toi whaafo ile atunu e whaatawa ni se o vaenga o le polkalame mo tuunga le whaamai po alert levels. E fiso sani e tau fiele o no o se tūlanga tūnga te lele atunu o ile lumanai mai ngalu o le COVID-19. Na whaasilsila le soifua malolo ina ile asoana nafi, e whaapio le swinga fo se vaenga o le Omicron e ta o le BQ tasi na maua i se tangata na whaamaunia le COVID-19. Whaapia i maswawa i le anga ina suesuehina i le te waipo namo. Na sauno polo Officer Baker e mawhaio na fsosoni li toi whaafo i le atunu e whaonga ni se upuipui nga mai le whaamai. Watuana i taimi safia nga i le atunu i le neitau sanga mangalu te telo le Omicron, le BA tasi ma le BA lua whaatase ma le BA lima. Masafia nga i le atunu umali to tele o tangata e toi a fiel whaamai. Masafia nga i le atunu umali to tele o tangata e a fiel whaamai. Sa to telefo ina tau fia i fale mai matangata na mali li wai. A whai e si itia le numero tangata a fia le BQ tasi o le awa ia fo ili to tele o le aonoa a fia mai lea suinga fo o le vairusi. O le tele report e winga i tangata ili i maua la tau pepa palota mo whainga malo la iti wa wala a waise tasi o sui al pule nganu a whakatane ina ia whai se su inga whaapale mene ili a whaafita hauli na ta wenando tank sauce. Ele tasi se ripoti na ia whaalongo iai, mai tangata ua mai o na restala, e whaapele i taunu ua toa lantou pepa palota ili taimi sa te tau o na mau atu wai. E iei nisi ainga na mau atu pepa palota a tangata i toa lua, a e misi a toa isi tangata o le ainga o isi sa whaato a taunu ua toa lantou pepa palota a e tāpuni lua i le aso so wai. Ma ua mtoa atu wai lava mo le whainga o lātou pālota. O isi tangata, na tasui o lātou toa atu si lunga o penga ta whailangi, e na lafo lava ini pusa meli se sea lātou pepa pālota. E toa fast full tolu i lātou ua tali atu i lunga le upenga ta whailangi o le Facebook a lea sui whai pule. Sa ia wala awai tangata e whaafsota i atu o ia, pe a whaieli i maua atu a lātou pepa pālota. E se fululu afe lima se lau talau whaasala ina ile kapiteni malana waafango tale Pursuit Fishing Limited mo whaatonu ina fo ina ia whaatino ngā luenga i le tutongia mo le atunu mo se umie whan se fulu i tū la. Ona olona whango taina o se whaasao mo i amafi ngota o le sami. Sa ioe Nathan Mark Thomas i molianga whaapia fo i malakampani. Ona olona whango taina o le Puna Kaiki Marine Reserve. Na ve se le pulenga le malo saina ni foa sa whaonga ina mo te e whaasanga le whainga malo mai se ala lau papa le taulanga po le lau mua o saina e tu sai ma le tele ni ata u whaasala la wina nei lunga upenga ta whailangi a lumana iaini na yaso o na whaataunu ule o le amatanga o le kone ke resi tele le vaenga whaopwhai whaakomunisi le eta i whaalua na whaatino i tutono tau sanga e se fulu. O lo otu sia ia foa ni whaopunga au fiele vala au i apers Tennessee Jinping ne ia malo lo ma ia whaamuta fo i polisi mamafa i olo o tai ala ina ili whaama i ol COVID-19 i vaile atunu. O isi to singa i fua e whaapea ia solo te e ma ia onga ma whale whainga luenga ma ave isea pule malo se Xi Jinping. E le maasani ona wa iale ngole presteni to singa i te e whaia i te tono saina. Mai whaonga ina e tangata nisi tu ainga whaupunga maniata ina ia awaine i ave isea. O polisi a saina molo COVID ia mutuali ai lava se vairusi. Ma ua na o le whai mataloka ai le atunu ma ua matua whai nei fo ilo lātou tamau ainga lea ua lai o na langona le le fio le to tele i a ai ese o saina. E se lau iwa sifululua miliona tala ua inivesi le malo inisi o polo ke titele le atunu ma o le whaanaunanga o le amwhaiona whauina le silia ma le sifulta siafio ni whale fau i le isi sifululima tau sanga o lumanai. O le vai ngā tupe, e mai le whaaputu ngā tupe le malo le Infrastructure Acceleration Fund. O se vai ngā tupe e ave i ei talo sanga e tu samale tasi le piliona tala a wapolo ke te amwhaiona whauni whale. Ma o se vai ngā le tolu te simalevalu piliona tala o le Housing Acceleration Fund. E tali i whaafitau li ilelelele o ngā luenga titele. E pe o paipa o awala ma fesa o ta inga o whaatawhenga o suawa i leanga le na whaatuwa i le whaunga o whale fau na whai ele minister mo whale Megan Woods i le asoana nafi.
Le whaasilasilanga o le whaatupenga o polo keti mai a ai e valo le atunuu e iwa valu tesima le iwa miliona tā la. O le amaua le polo keti o le River Link i Lower Hutt e whaalile i whaatawhenga o suawai maiti mo ngā mawha. Mai tu samaltolu a felima se lau le whainga o whale le amawhai o na whawai mai lea polo keti. O filfilia e koa le pule nu upito sili o na tala vaupe la ititi i le tala whaasolopito le atunuu o New Sila e luas fultolu tau sanga le matua o Ben Bell mana whaamaunia i le asoana nafi. Lona manu maloa i le whainga pālota o le tofinga pule nuu i pālota e valu na sili ai i se tauwanga vāvala lata. Na whaafetai e Bell, le sa ave mapule nuu mo tau sanga sifulavalu, Tracy Hicks, ona o le vāvala lata o la lata wanga, ma le teimi umi sai e tau ave nai le tofinga, e lua afetolu se lau fitus fultasi, pālota na maua e Bell. Ai lua afetolu se lau onus fultolu pālota, a le sa ave mua mapule nuu, sa fe la tai fo ilwhainga pālota al pule ngānu o Southland. Le sana o le tolu iwa pālota na Silei Rob Scott, ia Jeffrey Young. O sa wanga ile tūlanga tau le tamau ainga o whainga whailonga lanu e unua maleiloa malele whaaloalo o nisi o whaafitauli o lo whiangai matangata Pasifika i tutonu o whale whainga luenga i Aotearoa. O ia whai unga na maua mai se ripoti ala komisi mo ai atatau i le suengo le se isenga o tutongi o Pasifika mai si tangata. Sa tili whailoa i foi o tamaitai matina Pasifika i Aotearoa. O loo ngā lulu e fua mai le taimile nei e o atu il tau sanga lua whelua tolu e lua 5% la ititi whaitu pe maua e tamai taimatina Pasifika na ilo le itu pawali i papalangi. Ma aveai i la tau matangata pito silio na mawala lalo tutongi e toi fo i lawa itu alwai tau ulta siiva fitu se fulu. Ni vala au sa whaiena ia whaale leia tulanga o ngā luenga ma ia tutusa tutongi mo tangata whai ngā luenga Pasifika ma sa a mata ina i le Polynesian Panthers ni whaatala noa nga yolo wha ngā solopea i le lua whelua lua na maua i le ilonga sa whaia e pito maua lalo lava tupe maua tangata Pasifika na ilo isi tu ainga tangata nuu peitai e le o ato o toa lava i se mala malamanga po o le ale mafua anga na ta uenia partly o se suyo le maftanga o tangata Pasifika o mo mia le vave whaia i ayo se fofo o no lo o a fiele o la lauli le o tangata taito tasi wha apea i maula tau ainga. I ta alonga, na whailoa Brian to o Macharom Luai, le ioenga e whaataitai ei i le mawalunga no o ile awatonga le ipo lalangi lua fesfulfitu na mafue na whaau Sofia. E li liu mato sinato nisi o tamapito i longa le tamil sangala kapiliki e ta alomo Samoa le ipo lalangi. Mo ualangolango ina fo ile ono maanu malo le to Samoa ya ingelani ile ta alonga tatala malai. O to o maluai, o nisi o tamai to ono le awa Penrith, le na sampini le tamil sangala kapiliki wa filifilia ile to Samoa o lo awhia i maisi tamai longa le State of Origin, Junior Paulo ma Josh Papali'i, whapea ima Joseph Swali'i. O lo na lua tonga le whaatulanga ngo au pito ilunga mo le ipo langi peitai, e to tele talitono e malo se atu le awa Samoa o filifilia, na whaalia e to na whaosofia lava ila atola ngā yo i ngā tonga na whaia, ma le awala na ta alo ina ua lātou ofuina, le ofula kapi alo lātou atunuu. E ta alo Samoa ma ingelani le awhalua le vaveao o le aso sa nei. Tala fawia ma le si ufonga le laumua mo le nei vaenga o le aso. For lau Manuia le tātou atunu ina o tātou pā e fo le whaai ungo le nefo i vaiaso, ia o se whaau popongo tala tau longolongo le siu fongo le laumua a lei telefo me Samoa. Wai 5 neo leo le tamai ta ia Marlene Nawa, na nga i aisa ili ngā leo si lima le lua vaiaso, ina o atu le valu ni tangi na whaau atu le whaai ungo le vaiaso le lo tamaiti, mai niso telefona pelongia le nei tamai tai, e le whaangai o ina le o lātou pepa malanga mō ngā luenga whaavaitei mi New Sila. O whaamtalanga o maue telefou. O whaangai nei le tina tōls fulua tau sanga le soifua. Le swafa o se tina e whai ngā luenga le MC o le vaenga e whaangai o iei pepa malanga i lātou e malanga i ngā luenga whaavaitei mi. E tutusa malo nei ngoa.
E whaupo ele whaangai o ina o pepa malanga e silia le toa lua se folo na fia malanga i ngā luenga whaawai taimi. Ele whailoa i ngā le sui komiseno leo papali i Mona Lisa tia i keti ma lau tustala le nei vaiaso. Na ia toe te talo mai ele mamalo le atunu e fia sa ili a vano i ngā luenga whaawai taimi atunu i whafo. E na ia anga i sao lava i mtanga luenga o pisinisi a la Manuia Maleipa. Wana ole paulo le mtanga luenga e fito i tonu i o lato mana onga. Ai e wha ai tete le so ona sa ili a wala se wha pēr. A wā e ulava i le tau wha avalea ma le tau wha se. Watu alalo mai foi le sui komisena mamalo le atunu. O le asa ili a vanoi le kuota mo New Zealand. Ia wha ai tete foi le so ona wha atumu solo pepa wha atumu e nisi. E ono alia i mai foi ni whinga tau wha se wha pēr. E le mana o mia i le lumanai. Sau no papa lii. E ao o na mātāla lelei au wala tāla whea ngai masao e whaatu mai ia pepa mo le kuota i New Zealand. Na whaadia le nganga maofo le kovana sili le malo Amerika sa moile aso na nafi, le fionga le manu peleti maunga. E le mawalungo le whaaloalo le malo sa moa na tali ai le lantou whainga malanga, e le whailua inge luma maota le whalo le malo le fau. Sauno ai le fionga le kovana sili. Pa iyo le malo Samoa. Malo whaftai tali malo. I lau whaaloalo whaatamari i lea na tuina mai ai. O te asiasi ba o asia le mamalu o malo. O le upumoni. O le ngangana le au auna. A o ai ea Amerika Samoa. O la pe ai le fuafuanga i lau afionga e palemia ma lau whaaloalo maulunga. Silafia, e le titi Amerika Samoa i vāo whainga malo le atanu. Au le nei lau whaaloalo maulunga lea. Se whaaloalo e tū maulunga wa o lea, o le tūlanga tā pena sauni o le malo tū tōtasi. O le ata fo i lea o le malo Samoa i lona soifuanga. Malo tautua, malo sa ili lumanai, whaftai tele le whaaloalo. Na tali whaitau le fionga le tamaita i pahalemia, le fionga fia mena o mi mata awha. O le wāwhenga i o Samoa e lua, lea ua tātou whailo. O le atoa o Samoa, e whaapitoa, matūlanga ese i tūlanga whaavau malo. O le anganga i atea unei ma le whainga maloa Samoa. Ina ia avea le tātou whanutanga o le atoa Samoa. Tātou te nuti mea whaatasi ai, ma soa le pule. Mo le Manuia o Amerika Samoa, ma Samoa nei. Ma whaau au pea le tātou whetalo loai. I le alofa mo le tātou, ma le tātou whealafani. O la ilu le fontanga le so mata opuna tātia mai le whailo inga mua malo e lui Amerika Samoa. E au fiele tal sanga Amerika Samoa i whale tupe i Samoa nei. E na ia whaatuina ni o na la lai tu tono le territory. E na ua tāpunia le whale tupe le ian said. O la whaatala no ina fo i awa noi mawhai o na o ngā alu mawhana o le motu i sasae. E li universite au au Samoa le papa i ngala. Wa afa mai fo i Amerika Samoa lana fisoasoa ni e ala tūlanga i tau i vālele. Sau no fo i le manu. E iei niso mata opo fo le ala ngai le fontanga le neo le atoa o Samoa. Man te talo ia mawhai on talia e Samoa. O le so o le a matalia i le fontanga. E le fale talimalo le tau mesina. Wa whaaton wina le whaamasinunga se ali i mai Vietnam. Vo na ha. Na malanga mai Amerika Samoa malo loi faleolo. Ma whaamoe malanga whaawau i fiti. E on tutongi le tolu se lauta la o le sala leanga i le restalo le whaamasinunga. Mai o le mua lava e toi malanga i lona atunu. Ia malanga e se atuai loma Samoa. O vona ha mai Vietnam. Na tau fie leo mai malaiva alele faleolo. E na ua maua le wha ata i se akino ana ato le whanu kofe se lua. O loo nā tia i tutonu ni marijuana i tūsalon mamafa ma le ono tesi ma le tasi ono kalama. Na mōlia lea li i whaamasinonga ma ia io i nai. O ia e ana ia marijuana. Wa whaatonuina ai e le whaamasinonga.
O le vaa mua lava e mau e malanga ilo nā tunu, e te tau o nei e tu ua i loa Samoa ma malanga e se atuai. Wa foli nei le to telo lea tunu u mo le tai noli o le pololo il fai unga le vaiaso, o le ua tau i lea tunu i ona faitaunga masani, o le faitau leo aso e fitu mai le aso na atoa i le masina, o le vaveao le aso to nai a nga i le vaveao le aso sa o le vaiaso nei, o le a si aili o le pololo, le e na o le whaalua o na tai nei le tausanga, o le masina le nei o ke topa, ma le masina o Novema. O talafowia mai Samoa, Manuia tele le whai ungo le vaiaso lo tātua tunu, whasoi foia. Pada mga le malos tanto watch no. Mamano join they are the bossy. Lucy ya pira ka tonight over. Lucy ya Shane. Mamalo de Koila Lucy ya turn me in the soul. I got call Shack City. Ya me se ve mamalo de lang kan mo Michael. Mamalo Lucy ya Wayne. Era te leve puro le mamalo Berry. Mamalo joy pasi uma for the motel la fight. Ya no ama. Now I truly want to yeah, pasolo nei sa fata ai ngai le tua ana so no per tua masanga yeah mai tu malo uma je tanto what you do ave pasi uma malo milo milo o nei o ave pasi uma tua uma sa ili uta ta pa ase tu yo mai le di pasi se popo mai do no ka au o pe o al me Oki ay le malanga uso, ma ole osay, ole via fuso. Oki ay male malanga boy, ya o kope yung ikaw boy. Baba ka sala mo may, befay mo yung kaya sa way. Iwa boy pa kaliwa sa lelaki. Oki ay le malanga uso, ma ole osay, ole via fuso. Oki ay male malanga boy, ya o kope yung ikaw boy. Baba ka sala mo may, befay mo yung kaya sa way. Iwa boy pa kaliwa sa lalaki. Amay kiya o nga aba ole pa de ko kongi ako pe a e o ko e ke bi fole chat sale ako ka mo fa aba ba se ale ako o e wa ka ti pa mama i ele o ke le se isto mo inu mal piko e ku a wa pa fa lu e ma nga pa nga lu e nga mal nga lu e o o nei o le ave pasi o ma tua kuma o sa ni mo ta ta pa ase tu yo to mai le di pa se popo mai go no Fianga mele sunga sa nele atonio ia ole pasi taimi ole fiafi ia o taimi mana banga luenga ia ata pe upe lo ma pase ser pasi o tumu pasi ia ile longo voi lele anu tonu ole pasi
Yo, la e faiti o le pas, o tau motu ai male mai o le longo le pas, le tau o le pas se o tumu le anu pas se tua ia ma motele sara fai. O tau le longo le pas ia ma le tua lona taimia o ta no fufu Samoa o te whainga rua ngai te papene le fiafi la Ia. Ta meno le tau whao ino pas so. Sa o le le. Ina i vai tele sa o i vola i fato ia. Ia fio lo la fato ia wala tau vai tele la. Ia misi lo pas ia. La. Tianu la pas ia o tai o ia fenga mo mali. Atu le ia tu e la aiuta. Ia pe tianu la ia. Ia. Ava pele la palo tu pe ia la vai lo sa taxi tianu ia tai le ia se vale lo le mai. Ia ai sa o. Tau whao pas ia le so ko tu. Ia le na. Ia e foi la nei fiafi mana tu na hotel ma na mga luenga wa nga i foi hotel ainga ia mana tua ia ona fatali melta ma por tina le ainga le fale mana o mia lava le tau maftanga mo le vaiaso muli le tu anga nei fanau ia ma nei vai mai sia fanau ia ola we tau nu watu a fa pe ole o te ale fati le tau nu ole na mana vale ia la nga luenga le tolu ia popole foi tina ma le fanau po fele la anga ia o ia sa le ia pe ole e se vol man nei ole o maftanga le fa le ainga wa fia fa pe nei ia wai e sa ole le ia o tutolva aso foi o tai sa mo e ta tfenga lo wali so ta ai mo me ta wina la te lo tfenga lo fia fi te lo le ta ma fo ye umar nga lo le fia fi ia e nei vale le fefres for really ia i te va i ta su lua aso lo va veo ia va tu Ulele te va solo su el me su el di fiele o papia. Eu vou falar mas vou falar na time. No. Ata matua fa pe fa sa tfana. ia Te le te o mana va pe e fu le. tu ai le fale Sa ya te le fa le la fa tali me to lu mala tfana. Wow, le sa ta vai te di to ai una onga. e sa ole le Ya pe la sa o le lo fu tuanga tu ole a u fu ngalo ngale ya so ya. sa ole fale Io e fa tali me ti dam ta mai. Ya fe na fu ti na. mio Sa o le fa le fa tali me ta mam ta mai ti. na Ta pena i foi le fa ngol vai aso la to. Mo le tole fa tai mal ma fa malo le. Fa longo mai mal fa fonga mai ta fa se longa. io Te le tato para ya tu ma. Ya me foi tono ni usila ne. ia na ia mo tato foi no fale mana ia foi le tu mana va tonga luenga la tinga ina tu janga tale sa fenga luenga wa tu la o vela le kuka Na ma le fale ia ma le me uma sa o le le ya. awa o fa no no yo tanga tale mana va tu ia ele lo tato le fale me la sa tu por nga luenga ai mana va tu la tanga ta ia o la le i te ale le fia me nga luenga lo tu fitau i male le tar fia nga ina va ai fale ia ele o se tulanga fia e tau ona i lo le tatou le no fale ia tulanga fo i tali mai tanga tale sa fa Yo me fa pena tu pu Australia le tu le. Ya ma lo le foi a tava uma te tono poloka foi le wala le te me le fia fiso se vai nga o iai ia o vivela foi le la ni si vai nga o tatu tu ia ma le tua te mi fa pena ia fia fi. Fa sanga la le tava le o le West Auckland ya le tu si fo kila ni una ina. sole Vivela le la. na fitau i le male la le Yo, o tamane o toi fo le la la o le vivela. Fara le lima le ono. Mo- Tu a matan tau Paulo mai le vandu le ival po. na Ya Manuia foi feo inga o toi fo ia tu inga. yo Ya sa o le o tou lau fa mule ma lau tali uta ya. Na o no me. tau fai Tau no fai le tau. Ia. Fa dia tasi le fa le tu aluna le fie fie. ia me tu pu fa ingon vaiaso sa ia woni tu pu tatou ainga ia ona o le vai ia tatou tapina pena le tatou ta longa tatou au Sa o fa le ya. ingon le vaiaso ia me se vol tatou o liona le ta ana ni le se Ui la ia se lion. o le ai o i feo lolo le Ui la le fie fie talo. ia le se mi fai no mau kilani la malo si mau kilani Oi, ya. Misi dia le ufa nuna misi ya uso. Wala o fufuanga le ye. To aki ala TV po le sto na talo ngale to. Fa malo lo ya le ta tele lo le ia ifu la sta te lo ena ni liva mel tatou hurricane ia wa ese la hurricane ese la ula iti o fai mel tatou liona o le o mai tamara iti le o mau tanta ya tatou ni tau sanga ya. Wa usi au umaya ni usila ye ba fa ingala te mer super kapi. ia Ele mas au yo sa usi tama ta alo manzamo. Na le awal mon pacificale na umaya tama mon manzamo. Me fo na va pe pia la tau fa mulu la lango ya u. Ya fa tai mo na fo tuanga le la u tadia. Ya la te amata tu la iliona.
E mo. Ia fatoa tau sanga fou, ia fatoa hurricanes. Oh ia, mana ia hula na. Ina fa mna to tia wa lo te lo wa leva tena ni liva mal tatu au. Hasta fia na mal tatu liona le wa semi final ma ukirani na nei. Oi, ia le leila, ia Manuia level ta lo ngal tatu au. Ia mala Yusuf foi malanga mai lunga. Moi. Ia e wa fia fa pe nei, ia sa oi, ia o ya lo fale ma fatu fia. Mata pena leia le fa pusa wala sa. Tonua. Ia, tatou foi Samoa. Pea ona o fai atu le auli. Ia o leana tele na lafo atu tupe le nei vaiaso ma le masina. O se of palolo fo i se Italia le tauti ngā o nei tangata lafo tupe atu i nei. Sa tau na vidi sa o to wai me pa ilo le fia na. Wa le la asi palolo po tai au. Ia. Lono winga ngā solo le wasi palolo. Ai saulo malta longa tatu to Samoa. Wa we ile fainga folo fai Samoa ta le palolo festival. La fainga. Tu so le taringa malo le palolo va tainga la fa tainga pe le Tanu Beach. Ia watu malau ta palolo no foi na fai la tole. Ia le tamoftanga o le fiafi. Fa fianga. Pe na foi le isi resort i tua i alulenga i le fanga. Pa pe foi se vai fa sale le anga. Tu sa o iso voi. Tu sa la a vele aso no tanga palolo maso tali malo i lato. Então le la tumu tanga ta mai polo. No no foi ele pepeti via fale ia wa a fe lua e la do talo. E fe tau le le umar talo la telfa ai asi no mal palo. Ia no ngole tu langa foi na le fa ngol vai. Ai te lo la we. O le ala wa ta o vaenga le. O vaenga mai pe le la to ai ngi savai. Le mission u te le tal palo. E la kia lu si I faltari malo ni. Lu ni ngala la o mai ainga. Po le wa la ilo o ta mai tira ainga la to ainga le savai. Tu ali le o ta palo. Wa au ni faltari malo. E le tai moni la to palo pe fa pe e vo le o faltari malo. E le o la to ainga. Sa le. E vo le tau le la fa tau. Sa ole le iso. Afe lua, afe lima, afe ta. Tino le tau na. Ia mena, ia. Ai no atula I nei se solo wai ngala fa tau ta ia fe ngai no tau palolo. O le ase la ngone ya, o le fu sa fu nga fa ide ta. O te vidi sa o ye. Le na e vidi mai nei. Na le alofa tu ai masina uma al watu ta yafe. Le o sere masina al watu ta yafe. A le o te vai atu le fa tau le afe ta la o pailo palolo. Amele mai na palolo mama tu le tinga ina la foto tu. Afe se ne. Tala video tala ali kiri. Ile la tasta tu pese vai foi. Ya o si fa gaule bolia na su atasi. Palolo la tasa mol vai aso. Ya palolo mama tu ya tu pe ma o tu. Ai le fa palolo ma o tu ma tu tu pe tu ma o tu. Ya lo se provavelmente te ne fa.
Wa o mai le taimi a se I a inga I Samoa mai si antunu o le Pasifika. E mawalo a veroa I te malanga I me se si e pele I ante oe. Pea e manumalo I whailonga ale DigiCell. E lua whailonga I se ina I le whai unga le masina. E te anga va ai pea wha tausau top up tolu sultala pe si antu e lafo I Samoa. E mawafo I lua a veroa pea e whaonga ina le click specific. E lafo ai sa tupe telefoni DigiCell I Samoa tonga mawhiti. Va ai lua a veroa I mi se te malanga I Samoa ai to tongi le DigiCell lo pasase. E ia inga ole dei wha bitoa. Silanga o le avanoa te ngā tupe mo pulenga, ma le whaalolo lava e whaasilasila atu ai, wa iei nei se avanoa mo se tangata whai ngā gwenga I le tūtau tupe mo pulenga I le ofisa o le komisina maulunga o Samoa I Wellingtone. E mana o mia se tangata e le laloifo I le 5 tausanga talu na whai ngā gwenga I mata upu tau tupe mo pulenga, wha maoni, wha aloalo, ma le leilo na soifua maloloina. E tā ua telefo I nei tangata, ona le leile wā whealoa I maisi tangata o le au whai ngā ruenga I le ofisa o le komisina, ai maise ai ma le mamalu o le atunuu. O le malamalama ma mawhai ona tautala I le ngana Peretania ma le ngana Samoa o le awhiso soani lea I le tangata e tāno sanga mai. E mana o mia le leio le lipoti mai le ofisa o le leo. Mo nisi whaamtalanga, e mawhai o na mawaina mai lea I le ofisa o le komisina maulunga o Samoa, I le numero o le telefoni o wha fitulua o iwa 53, o wha fitulua o iwa 53, ma fesili mo Robert Nico Aiono, pe I meli mai foi I le info@samoa.org.nz. E mana o mia le tau au ina mai o tusi tāru sanga I le ngana Peretania, whaatasi ai ma le lipoti mai le mtanga gwenga o le leo, whapea le whale whai ngā gwenga sanga lue ai, I le tuatusi e pei ona tā ua I lalo, Samoa High Commission, Tasi A, Wesley Road, Kelvin, P.O. Box 1430, Wellington, telephone 04-472-0953. E tapunia tusi tāru sanga mo le nei avanoa I le astofi, luas fulfitu o ke topa, luafe luas fulua. Whawhetai, o le ofisa o le komisina maulunga o Samoa I Wellingtone. Sifofona ole Samoa. Samoa Capital Radio. I love Samoa Capital Radio. Go Samoa! Ya malo nei tamati nai. Sui tom fevel tato au le blacks nei tau sanga luma. Ya ole fono le real maftanga fa fia polidua. I ele tu o mapu mai fenua le fianga iai ma fono tanga fa le kalesia nei vai tau le tau sanga. Tale tonu malot fa ta iai le tu o Manuia le sunga le tau fono, sunga le fia to ina ma le mamalo le fenga lunga pa ia le tu le tatu pitunu po lua. I lava mal fa alo fa ilo atuai o la fair tatu fono ila sorua saus furuvalu o ke topa. Il malu le kalesia e fa kasai polidua. Ia no fuanga o la lai te fono o le taimi o le se fulu le tai au. O ai fo inisio lau whainga luenga fi awe mai, ta tala le avanoa, a wā mo nao le nei maafutanga. Ma le whalo lava whaftai, ia, sa inia e whainau tusi. Mahalo? Ia, o le talonga le tātou tō Samoa, leo mo mana e la ua le tātou au leila? Ia, le umano la ua le tātou au leila. Mana ia o le fisili sa au fisili fo i le, na wenu mo tato Facebook ma YouTube le interview le na fa le la ma le fa ya o se li ile pe ye facilita to po le mesa ta sanga tanga le fi fa ya ngol to samo la tali le ai oi tala no atu ya le plestene pe mo fa ya onga ia tali ya lo ia o tele yo au sa fa ya onga ya vo ye le do tele tato ia maisi au sa sui fa ya onga ai le fa ya onga u la si au tele vai to fa ya onga u maisi au tele yo le na na sa ye au sa assistant coach ai ma au la loifo ma ia wono fo asi ali io no le fia i mo fia ia le tato au le tato wanga no u me fa pena
Ia o le sila fisili sa ofisili ai. Wale stelen fata no le fionga whawasua. Ia. No whamu mawhau pikinga lau le alo blacks. Ia whatu lo le whaiaonga whawhiana pikil tato au. Ia e sauna na tala ia o waifo ini selectors kantai pikia lau. Ai mai e talta no ala tau whaiaonga. Wala uli ia ua sui whaiaonga le tato au. Ule sui whaiaonga le Sharks. Ia. Ma le whaiaonga uru le au le Leeds. Ia. Ia. Ia uri ua petania. Taka fwili le sai le Manly, sai le ua Manly o. Ia, wale wale ia isi tama le sa sui whaiaonga le Panthers. Ia. Wale ua wha mamuru si tama na ona le ua saui au ki lani ta pena le Warriors mo tau sang fau. Mafu angala na. Atu sort sui whaiaonga na le Panthers. Ia. O ia na len wha ama popo o mana uri Samoa le Panthers. Sa na le ua se ale ua mai umana uri ina i. Ia, fa mai le tata no ala to ma fa so wa i pikinga le au alu ta mi sanga i o petania ma tanu sanga i ya ma tanu fa tu langa la to au ia na ave le sa mo ia sa ni place stay ma va le komit fa fo la pili ki sa mo ia o le au le pa si la to ia to fa sa la lo a fu ia i tama ia i termine il tato au le o petania e ma fa ina pikisi au le ia lua sa mo au i tama ia lua le tonu isi au mtua le fo ia tama yele opikia wale modi la toa no na uti la no o vai tu fai fasa longa ta si foi alo Samoa ta alo le Australia ia fa so male au sa so male au ai sa no foi la lotino fa so male au i patala no mo ma tu e foi ma tu al ta alo mo Australia e ma le la no manatu ile mana ta alo pea mo Australia ia e ile aso fi ta alo fo to Samoa no winga ana faila ye ma tu o la wali ia mai ta alo mo Samoa ia se manu sa foi tino tatua fa so mala ai o le lei foi o le o ta alo e ma wela va no isi tama io e wa le lei uma tama feeling ata ya vai la le wole o na tama io panti a foa ia Francis Molo David Nofolu Chester Vanga na tama ia lunga le level le lunga awole o na tama na ya mali disi umia ia samana Marion Seville i le Storm ia faitala Marina ia faitala Marina le Bulldogs to atele o le faitala o le ona ua tele le la o mai na la o i le tatu ia yo lo la tisi o i Australia o i New Zealand le se foi me tauna e mamla le tatu le utapu ai mala matamata ia na yalo ia le o la fa mo la to ai ngai me tau tupe ia sa fa tau te fa tai fa ina yalo i la sisi o tu la tu li mai lunga ta alo mo le pola la Samoa ia la welo la to la wei nai se le la to ainga ia tau fu au fu i so na fai tio te tatu ina yalo ia fa pe o na yalo ia ta alo New Zealand ia lo fa mo na la to ai ngai me tau tupe wa se lu mana sa o le ia wa o le ta longa le o la pi male wa uma ta longa temle tu so na ngwa na tau se lo wai na ia wa ta tau le me fenga lo tau se ta tau wai ngam fai fa la fai me fai lo tu me o ma pena pena fu ina le tamiti la mo ia to telo la tu na ta lo fa tau fa le la to matu na ia te ia fu ora ia a o tamiti Australia o ko ni fa Manuia ngai mo la to ia a o fa New Zealand te le fu la to tu pe mo a mai le tamiti Samoa te le pe visitu pe mo sa olele ia yo te lona ona i po nesi vo e mani vai vo a launi ia tarsia mo na to launi alo ngai fa tupe uma me na likiela o se upo se tupe le lato la piliki ma jamo ia fe me mai tupe tato tu o ta wati e me uma ia me vina ta una fa mo a fa pe o le tau le ia ma tu ulunga na itamaitia ia tato au le mo Samoa te una tu sis tupe mo wani na tu selen wa na fa pe o le ta alo mo Australia po New Zealand le wa New Zealand po Australia o se fulu tau sang o ta aloi ile ia so mo na tu fulele ai a ti fa pe o tau sanga faule o mana ta mo Samoa te la tu musu te mo te lo te mana o mi o ia la su tu pena sa le ia fa tau ma tu au fulele tingai dai ma tu ale mo tupe a fa pe tele a sa tauna ta alo mo 5 tau sanga ya New Zealand ai le o se fulu tau sanga ele o ta tu le no le fia ya o le fa sa ona tale a mo se le ota ma ai sa o le ya ma lo ta po inga le tono ya tal se ya apena o Manuia ya ta alo na longa le tamati wa isi tu la fono ya mai o le tangata la vai la vea le tamilisanga le o le ia
Afa pe tinga inga manu ono na ulu ai faisi umi. Sfulu tasi aso te malo no te faina to ta. Se longa mali po te fo mai to faina to fa tanga. Oh. E wala te va tu e tato a wole pulu re tato o le group wa ta o group o grupo re tato o ni o sa o Engelani o Eleni Greece. Yeah. Ia o Samoa ma Ayalani ya. Falani ya. O le nawingala, a tatou sao o mai le lua lea o Falani ma Chris, pe tau te sao fo i le tolu lea. Ia o mauti nau tatou o dunga kota fai. Fatoa uma le lata i le plasus furuiva o novema, uma le taimi sanga le amata na le vaso nei. Ai a fai e alu foi le mai au e lua e pito i lunga o le pulu anga i le pulu ti, po le iuni. Lo inga e sau tatou i vaenga le i tonga ma, po Papua Kini, Papua New Guinea. Ia au na marolosi nei le pulu ti. Ia le i le fata longa ta longa mo le taimi tatou New Zealand. Ia ma le fol tona ulau atu mo le Silvia. O le po le aso sa, a soi to asa o po le aso na, a o le aso sa. A fo le lua le vaveao sa mo me Engelani te talari po le langi. O le aso sa i le tae o po le afo le fitu. O Australia ma fiti. Te mine li am tata tau lotu. Ia o le aso ngafua i le afo le fitu tae au. O le usila ma le panona. Ia o le aso lulu i le afo le fitu tae au. Tonga Papua New Guinea. Tonga Papua New Guinea. Ia taro sia ia te ua mai fa tope sisi po le altulanga le tato ta longa ma Engelani. Na le o le lotu le fa malo se pe lotu po le altulanga. Pe fa ina pe manu malo o lotu. Te ua mai fa tope sisi. La o tapo ia tu ma to ma to. Fa vi fianga le fiafi to tu si fongo le mua va tar vatu. Ia fa Manuia tu fa ngol vaiaso ma tu tatu app. Ia. Yo la tatu app lu su fa tu la fitu aso vaiaso. Ia. Fa na mo tatu app i Samoa Capital Radio app. Tu ilo telefon. Mano. Ia, Manuia fo ia ainga fo o le fa i mo neva yaso. Ila tu. Ile te ngalo e te umo ngari la tu fa sia le fa km fa i ponga. Manuia tu as fi tai au. Ia malofa le silesi fa vai le atua. Ia malofa i lua ainga. Tiro e. E meo fa pe ponga le taina tapes. Ia. Ato i loa la vole wosili. Wosili le tama le fatu ai. Ia. Ai loa ai ngore teini le wosili le tama le stangata e fa ngai le upu voile le upu la tama waita mai ti fa tainga o le tama le ola na wo sta mai ti voile le e ta ai le. Ia. O tu o seven official mo ma. Tamala na o atu matua le. Fa le anga ia la le ina wosili le fa pe ponga. Na. Ai ngol teine le fa tolo tala. Fa pe ai ngol teine ala i do le wosili le tama. Ia. O stangata fa pena. O tu o seven official mo ma. Fa le anga i fa pe ponga wa sa matala le ftau. Sa ole le. Fa la tala wa fa ta inga fa la tala o i ai nga fo le. O ka se ai nga tama. Ia. E ia le aso e fa si le wosili fa pe ponga ia le tala i fa i me fa pe ponga. Mo. Ai tal si au le tupu. Ai tau fu le tala fa pe fo wa le wosili. Fu le o fa mtala nga fa ia unia fa de le ai ngol teine. Matal tala no ia ilana le la fa poipo. Tala no e o fa le ma tu ta fa poipo. Tala no ia. Ta si le va no to no va ia. Tala no le ta la tama. O le wosil. Ya mai le wosil fa se ta. Si aki la na la unga. Ia. Na. O tala fa u fa. Ai le mali. Ile mali le ai ngol teine. Mo. Sa ole. Ya pe o lisina fa na tu me ne fa ponga la tele fa ponga te. E sau le launga wosili. Wa matanga fa no so. Tono. Pa o vale ia ele. Ro ngile o tau na ese ia me launga wosili me fa po. Sa. E fa ia launga wosili pa fa pe o le wosili. La tau te no tangata. Ai me se la pe fa pe le la moni maule wosili le tam fa poipo. A va winga no tala wole winga no la la. Ole le. Le la moni mau nei. Fa le anga a to ia. Le fi ma la ngol te nei. Upu tala ia fa. A me se wa ita me ti fa pe na tu lo wa ngala. E ta ai le yalsi ai. Ale sa wo sili fa popo. O ngala le sa wo tala le Manuia i te mo la na lau. Na tono. Le nga no fa pe o ele la fa no fa ponga. Ia. Au ta ma fa si o le wo sili. Fa no wo sili sa. Ya tala no le ya. Na. Fa la la nga se ma fa no. Ya o fa le ya o me ya o ni fa ya me to no la. Me ya fa o popo te ya te o te ta ma ta fa po. Mo wa pisai. Mai le ma le fa no. Na. Ya ta ya no pese. Mai fa o tiro vai lá o poni na tu oti. Yo ti mo bolo.
Dana bese. Tipo la mua. Te vale minuti ona tale o le tūlai lima, ta lima ia on tātou whamawai fo ilea mō le ne yaso. Malo lava le whaafonga mai, ma le tāpoi mai. Tala whatu fo iso so ia whangalo ia sa muelu nea mafuta me Amerika. Oi. So ante le liva ia ma le to tele o tātou whalongolongo le maua mai a whasalongo le taimi a le la taurunga tātou whasalongo. Ioe, o sa o ele fale, tātou ia mai mo mai. O wa i vanga la o ele fale. Ia. Ia, la la o ele fale le tau o sa o le vanga le o ele fale. Hele li on tele dia. Neva, fale. Ia. Mani po tanga palolo fa ngol va yaso. Sa o soli. On tuolen tātou fa sole a mingo palolo I fafu. Ele fa pe mai non palolo sami mai non le tu le isa. Ia. Awa mai no I fafu mai la ni usila pe mai. Ele usua vai uma. Ia. Fa vela mo mua. Tu atu elo le isa fa malo. Oh. Tu sol fa ngana. Ia. Te ua mau sa salu mai sa mua malau. O le fa te ingala. Le ola tu ne market yo ia fa tau mai le paelo palolo e toru afia ta la. Ia.
lo sa lo le fa malo le sa lo ma Ia. e o mai nei lu sua vai mai le mi sa Ma tua fa malo. le ai fa vela Fa vela. Ina. appena foi lá o tas Ia. fai to wa ngala sa mo e fa vela pa lo fa to a tu e lo le sa Ia. Ia. a tu le isa pa lo fa te ngala a tu le pela le Manuia le tanga pa lo no weekend fa lo bas a tu le pa le pa lo le isa Ia. ale uto fi fa nga isi a sol va sol tu atu ile sen ke fa va ye uri uzwa va Ia. Ta ul fa vela. fa vela Ia. Ma tua inga leo tu fa fungo mai le tala tu fue. Fa vela ita tu palolon tu le. tu ala u ye ni fu o la mo le le la mo so ito no palolo le ile fa vela lo ya ma lo ta wa ta mo la so fu mo ne fiafi Yo e. Tonu voi tato filo al vers fo lo fo le tua o la fa no fo tato litio ya o le ngalo tato epe ma futa me pe fa no ma Ia. Na, ia Manuia lava fa ingal vaiaso. Ia Manuia fo tapo ingal tatu tunu. Ia wa fo il tatu au le to Samoa le ta alo ia mise le tatu au New Zealand. Ia ma tatu au le Liona. Ia le la ta alo le nei vaiaso. bon Ia. Filo il vas fo. Ia mai le fonga lo mo le fonga le pule ma tatu o fa ngaluenga. Ma to fa so fu mo ni taimi. Sa